Hola a todos, hoy vamos a hacer algo que hace rato que estaba por hacer. En realidad esto no es como se debería hacer, esto es algo que voy a improvisar hoy a ver qué tal se oye el Jeep JL a la vez que le quitamos el silenciador. Por supuesto, yo no lo voy a dejar así, yo se lo voy a quitar. Vamos a ver cómo es que se oye después que uno quite el silenciador, y dependiendo cómo es que se oye, después le voy a hacer una adaptación mejor, lo voy a llevar a un taller donde me le hagan algo más bonito. Y pues nada, voy a empezar a hacer, y ya más adelante le traeré el video de cómo terminó y cómo es que se oye. Lo que vamos a estar necesitando va a ser una chicharra. Vamos a un tramo un poquito más o menos largo, vamos a suponer 1/4 y media, y un cubo de extensión largo número 15, que es la tuerca a donde va la presilla completamente. Y pues nada, voy a empezar a lo que es el desarme, que no es tan desarme, pero creo que va a ser un poquito difícil. Pues ahí le voy a estar grabando qué es lo que va a ir sucediendo y todo. Ya lo quité, me costó un poquito de trabajo, estuve utilizando también tú sabes, algo que le haga palanca para poder soltar lo que es la goma que amortiguan lo que es el tubo escape. Entonces ahora vamos a ver cómo es que suena. Va a ser algo que de verdad que no sé cómo es que suena, no lo he probado, lo vamos a probar ahora. Bueno, me imagino que el sonido se siente un poco diferente, y dependiendo cómo suene, si me gusta cómo suena, lo dejo. Le voy a hacer algo como más bonito, no lo voy a dejar así supuestamente, porque lo que pasa es que está directamente el tubo escape al tanque de la gasolina. A pesar de que tenga un protector por fuera, no se debe dejar así. Acuérdense, todo esto que yo hago es algo que yo estoy improvisando para mí mismo. Yo no se los recomiendo a ustedes que lo hagan ni nada por el estilo, ni me hago responsable de que lo hagan y se les vaya a joder. Esto es algo que yo dije, bueno, déjame hacerlo, y vamos a ver ahora a ver cómo es que suena. Déjame a ver, la llave creo que está adentro. Wow. Me gusta cómo suena. Lo voy a acelerar ahora. Ese ruido, lo que sí noto que va a ser un poco molesto en caso de que ustedes cojan el Jeep para dar mucha carretera, dar muchos viajes. Yo en realidad yo lo utilizo para hacer los road, lo utilizo para ir de mi casa al trabajo, y pues nada, no me molestaría que se quedara así. Me gusta el sonido, lo que tendría que hacerle algo después, como algo más bonito y más curioso. Esto es simplemente para improvisar. Lo voy a acelerar a ver qué tal se oye acelerando. Bueno, espero que en el video se haya oído un poco cómo es que suena. Vamos a ver, voy a hacer unas tomas con la GoPro. Déjame ver de qué manera la pongo debajo del carro, y voy a salir a caminarlo a ver cómo se siente. Así que nos vemos más adelante.
un poco más de caballo de fuerza, lo pisa y te responde al momento. Así que simplemente lo que falta es poner algo más bonito y curioso, pues sí lo vamos a dejar así.